Hai, shalom semuanya. Untuk video ini saya sengaja membuat satu presentation mengenai Natal kerana saya ingin meluruskan kesalahfahaman yang mengatakan bahawa Natal itu berasal daripada paganisme, ya. Setiap kali Natal mesti ada yang berkempen yang menolak Natal, ya. Dan yang menolaknya pun bukan orang lain tapi orang Kristen sendiri. Ada beberapa argumen yang selalu digunakan untuk menyerang perayaan Natal ini. Setidaknya ada 3 argumen yang sepertinya mematikan perayaan ini. Namun, akan saya buktikan kepada kita semua bahawa ini cumalah argumen yang dangdut dan absurd, ya. Di mana argumen yang hanya membawa si penuduh ini kepada satu sesat fikir yang bernama strawman fallacy. Jadi strawman fallacy merupakan satu sesat fikir di mana kita salah merepresentasikan si A sebagai contoh, ya, dengan menciptakan argumen seolah-olah si A itu percaya yang demikian. Jadi ketiga argumen penolakan akan Natal ini adalah, yang pertama, Natal itu berasal daripada paganisme dan mula disambut pada abad keempat di bawah pemerintahan Emperor Constantine. Yang kedua, Natal merupakan perayaan bagi memperingati Dewa Saturnalia, iaitu Dewa Matahari. Yang ketiga, merayakan Natal berarti kita sedang melakukan penyembahan kepada Dewa Matahari. Jadi pertentangan awal akan Natal ini kita boleh lihat, kita boleh trace kembali pada abad ke-17 di mana kaum Puritanlah yang pertama menolak Natal ini, ya. Di dalam tulisan sejarawan yang bernama Stephen Nassenbaum, dalam bukunya The Battle for Christmas halaman 83 menuliskan begini. Kaum Puritan menegaskan bahawa Natal hanya baru disambut pada abad keempat. Perhatikan, abad keempat, ya, di mana gereja mula menginstitusikan Natal sebagai perayaan agama Kristian. Selain itu, yang mempopularkan 25 Disember sebagai perayaan pagan adalah seorang pendeta Protestan yang bernama Paul Ernest Jablonski pada tahun 1743. Argumen inilah yang sering diulang sehingga kini. Namun argumen ini cumalah satu tuduhan yang tidak akurat dengan data sejarah. Dalam presentasi ini saya hanya akan bicara dari sudut sejarah melalui catatan-catatan kuno, ya. Jadi semasa bicara sejarah, kita tidak akan lari dari rentang waktu. Yang pertama, jika kita menemukan bukti catatan sejarah yang lebih awal dari abad keempat akan sambutan Natal ini, otomatik argumen daripada yang pertama tadi itu sudah gugur. Yang kedua, jika kita dapat buktikan perayaan Natal tidak ada kaitan pun dengan paganisme, otomatik juga argumen yang kedua dan yang ketiga itu gugur. Sebenarnya, catatan akan perayaan Natal ini sudah ada pada abad ketiga sewaktu pemerintahan Raja Aurelius. Siapa Aurelius ini? Pada tahun 274, Aurelius menetapkan tanggal kelahiran Dewa Matahari Sol Invictus pada 25 Disember. Tujuan Aurelius menetapkan tanggal ini sebagai perayaan kelahiran Dewa Matahari adalah untuk berlawan dengan orang Kristian pada waktu itu. Kerana yang layak disembah hanyalah Aurelius. Ini tidak boleh jadi. Orang Kristian ini sudah dipersecute pun, sudah disiksa pun, masih juga ingin tetap memperingati kelahiran Sang Juruselamat mereka, iaitu Yesus, ya. Satu gelar daripada Aurelius adalah Pontifex Solis, iaitu Sang Penguasa Matahari. Jadi gelaran ini terdapat pada duit shilling semasa pemerintahan beliau. Jadi kesimpulan daripada kronologi ini adalah bukanlah Natal yang berakar daripada paganisme, melainkan paganisme lah yang mengambil perayaan Natal untuk dijadikan sebagai perayaan mereka. William J. Tite, seorang profesor sejarah, mengatakan the pagan festival of the birth of the unconquered sun instituted by the Roman Emperor Aurelian on 25th December 274 was almost certainly an attempt to create a pagan alternative to a date that was already of some significance to Roman Christian. Satu perkara yang harus kita ingat adalah gereja Kristian bukanlah hanya di Roma pada waktu itu. Ada banyak catatan mengenai
Natal ini sebelum tahun 274. Even kita boleh trace kembali data-data abad pertama hingga abad ketiga yang begitu banyak jumlahnya. Di dalam Apostolic Constitution yang dokumennya telah disusun sejak 70 Masehi mengatakan, "Brethren, observe the festival days, and first of all the birthday which you are to celebrate on the 25th of the 9th month." Ya. Saya tidak ingin menerangkan pengiraan daripada latar belakang dari angka tersebut kerana ini akan jadi video yang sangat panjang lah. Tapi sejarawan sepakat mengatakan bahawa 25 daripada bulan 9 itu merujuk kepada 25 Disember. Pada sekitar tahun 124, Telesphorus yang merupakan penerus daripada Rasul Petrus merayakan malam Natal pada tanggal 24 Disember. Jadi ini 150 tahun sebelum adanya perayaan Dewa Matahari, sangat jauh bezanya. Catatan lain adalah dari Irenaeus yang adalah murid daripada Polycarp. Jadi Polycarp ini pula adalah murid daripada Rasul Yohanes. Dia menuliskan dalam bukunya Adversus Heresies ataupun Melawan Para Bidat ya, pada tahun 180 Masehi bahawa pembuahan bayi Yesus Kristus terjadi pada tanggal 25 Mac. Ya, meskipun Irenaeus ini tidak menyebut tanggal 25 Disember, tapi sudah disebutkan bahawa Maria menerima kabar gembira pada tanggal 25 Mac. Ini menjadi indication tanggal kelahiran Yesus sebahawa 9 bulan kemudian adalah 25 Disember. Sekarang kita pergi kepada Hippolytus. Secara garisan rasulinya, Hippolytus adalah penerus daripada Rasul Yohanes kerana dia adalah murid kepada Irenaeus. Kerana Irenaeus adalah murid kepada Rasul Yohanes. Ya. Di dalam bukunya Commentary on Daniel pada tahun 204 Masehi, Hippolytus secara eksplisit mengatakan bahawa Yesus lahir pada tanggal 25 Disember. Yang menarik dari catatan kaki dari Hippolytus adalah dia menulis 8 hari sebelum Januari. Ya. Januari, 8 hari sebelumnya adalah 25 Disember. Catatan ini membuktikan bahawa gereja pada waktu itu tidak hilang iman Abrahamnya yang mengajarkan bahawa permulaan hidup seseorang dihitung sejak perjanjian sunat ketika genap 8 hari. Penetapan akan 25 Disember ini sebagai hari memperingati Sang Juruselamat memang sudah ada jauh sebelum ianya diasosiasikan dengan paganisme. Walaupun ada yang mengatakan bahawa Natal ditetapkan oleh Konstantin pada Edik Milano 313, tahun 336 lah, Konsili Nicea 325, Pope Julius 350, ini semua tuduhan yang tidak ada data sejarah yang accurate ya. Bagaimana dengan peringatan Natal pada kronografi 394? Okey, kronografi 394 ini merupakan kalender kuno orang Rom pada waktu itu ya. Di dalamnya ada peta, ada gambar, ada data-data pemakaman para bapa gereja dan sehinggalah komentari. Jadi pada bahagian 12 ada catatan mengenai peringatan Natal yang berbunyi Natus Christus di Bethlehem Ludae, iaitu hari ke-8 sebelum kalender Januari, Natal Kristus di Bethlehem Yudea. Jadi catatan ini bukan indikasi bahawa Natal itu baru ada pada tahun 354, namun cuma memuatkan peristiwa yang memang sudah diperingati oleh orang Kristen di kota Roma pada ketika itu. Berkenaan dengan tuduhan bahawa Saturnalia adalah dewa matahari juga sesuatu tuduhan yang sangat-sangat absurd ya. Satu artikel yang saya baca itu ditulis oleh seseorang penulis ini, dia menuliskan bahawa salah satu penghinaan kemunian ajaran gereja adalah menetapkan dewa Saturn ataupun dewa matahari ini sebagai Yesus Kristus dan mengubah hari perayaan Saturnalia iaitu perayaan Dewa Matahari 25 Disember sebagai hari lahir Yesus Kristus. Sekali lagi, ini instrumen falasi kerana Saturnalia adalah dewa pertanian, bukan dewa matahari. Kita boleh cari di mana-mana catatan mitologi mengenai dewa-dewi orang Rom, orang Yunani. Tidak ada satu pun yang menghubungkan dewa Saturnalia ini dengan dewa matahari. Tambahan pula, Saturnalia itu disambut pada 17 hingga 23 Disember
bukan 25, ya. Jadi bilakah perayaan Dewa Matahari yang sebenar? Dalam konografi 354 ada catatan tentang semua perayaan-perayaan Dewa Romawi kuno, ya. Sambutan untuk Dewa Matahari itu jatuh pada 28 Ogos, ya, dan 22 Oktober. Namun konograf juga ada melabelkan Invicti pada 25 Disember itu. Tapi kita jangan terburu-buru membuat satu kesimpulan, ya, kerana Invicti itu bermaksud yang tidak terkalahkan. Tidak ada label Sol, ya, di sana ataupun matahari pada tanggal itu. Tidak ada Sol Invicti, yang tulis sana Invicti. Ya, mengapa? Ini kerana dunia Romawi itu sudah mengenal pribadi yang tidak terkalahkan, iaitu Yesus Kristus. Harus kita ingat, tahun itu Kristian sudah menjadi agama yang diterima di kota Roma. Maka perayaan Natal dan perayaan pagan juga dimasukkan bersama dalam satu kalender. Ini sama juga macam halnya di negara kita. Perayaan agama orang Islam, orang Kristian, orang Buddha dimasukkan sekali di dalam satu kalender. So, konsepnya sama juga begitu, bukan berarti itu pagan, ya. Tadi sudah saya tunjukkan beberapa catatan yang mengindikasikan Natal itu jauh sebelum ianya terkait dengan paganisme. Sebenarnya ada banyak lagi catatan lain yang tidak saya masukkan ke dalam video ini, seperti catatan daripada The Coptic Didascalia Apostolorum pada sekitar tahun 199, Abba Demetrius 198, Clement dari Alexandria 185, dan banyak lagi. Di dalam The Da Vinci Code, Dan Brown menulis, "The pre-Christian god Mithras, called the Son of God and the Light of the World, was born on December 25th, died, was buried in a rock tomb, and then resurrected in 3 days." By the way, December 25th also the birthday of Osiris, Adonis, and Dionysius. Tiada bukti jelas atas tuduhan ini. Malah buku ini bukan dokumentari sejarah ataupun mitologi. Jadi wajarkah assumption kita dijadikan sebagai sandaran? Tidak. Bagaimana dengan pohon Natal? Bukankah Yeremia 10 ayat 1 hingga 5 melarang penggunaan pohon Natal? Konteks dari ayat ini tidak kaitan pun dengan pohon Natal, tetapi memberikan comparison antara Tuhan yang hidup dan berhala yang tidak bernyawa. Pada hakikatnya, petikan ini berbicara tentang orang Israel membuat berhala seperti dalam patung pemujaan dari kayu. Perhatikan bahawa Yeremia berkata bekerja dengan kapak oleh tangan seorang tukang. Ini bicara tentang patung pemujaan kerana patung pemujaan perlu diukir oleh tukang kayu. Ya. Pokok Christmas hanya dihias seadanya. Ya. Banyak teori yang mengasosiatkan pohon Natal dengan paganisme. Selalunya pada hari Natal, pohon evergreen lah yang digunakan untuk menghiasi rumah-rumah. Ya. Memang benar, ada beberapa perayaan pagan di berbagai wilayah di dunia itu memang simbolik dengan penggunaan pokok. Tetapi, apakah ada kesinambungan dari praktis itu? Sejarah tidak pernah mengatakan bahawa di mana setelah orang pagan menjadi Kristian, mereka mengubah praktis lama mereka kepada agama baru mereka dalam konteks pohon Christmas. Tidak ada, ya. Satu daripada teori yang famous ialah mengaitkan pohon Natal ini dengan agama kuno di Mesir. Ya. Argumen ini sebenarnya tidak dasarnya juga. Di dalam The God of the Egyptian of Studies in Egyptian Mythology, ada mencatat banyak jenis pokok, bunga, daun dan tumbuhan lainnya di dalam penggunaan seharian masyarakat Mesir kuno. Pokok-pokok yang berkaitan dengan dewa-dewi orang Mesir kuno ialah pokok persi, sycamore, akakia dan juga incense. Ya. Tiada bukti jelas penggunaan pohon evergreen di dalam kehidupan seharian orang Mesir kuno. Satu lagi mitos yang sangat umum kita dengar adalah bahawa orang Romawi kuno biasa meletakkan pohon evergreen di rumah mereka sewaktu merayakan Saturnalia. Ini tuduhan yang absurd juga kerana tiada catatan mengenai aktiviti ini semasa perayaan Saturnalia. Kita boleh baca sendiri ya di dalam catatan Macrobius Saturnalia ditulis pada abad ke-5. Macrobius Saturnalia ini merupakan catatan mengenai aktiviti semasa Saturnalia. Satu lagi idea yang biasa orang kita dengar adalah orang Kristian meminjam idea pokok Christmas daripada adat Norse. Ya.
Bangsa Norse di Jerman mempercayai Yggdrasil, ya, iaitu pokok dunia yang hidup di antara 9 dunia. Tetapi kita tidak mempunyai sebarang bukti sejarah bahawa terdapat sebarang catatan yang mengaitkan Yggdrasil ini dengan pohon Natal. Inilah masalah kita. Cara kita meneliti itu salah kerana melihat kepada tafsiran moden, ya. Seharusnya mengkaji sumber-sumber sejarah itu haruslah dengan menelaah sumber-sumber yang dekat dengan waktu peristiwa tersebut. Jadi, catatan pertama mengenai penggunaan pohon Natal untuk perayaan Natal dan Tahun Baru itu dapat kita trace pada tahun 1441 di Estonia dan Latvia pada tahun 1510, ya. Di kota Riga, Latvia, satu ukiran di jalanan dengan ayat The First New Year Tree in Riga. Orang pertama yang membawa pohon Natal ke rumah adalah Martin Luther, iaitu bapa reformasi Protestan pada abad ke-16, ya. Ada cerita mengatakan pada satu malam sebelum Natal, Martin Luther ini berjalan di hutan dan melihat bintang bersinar melalui dahan pohon kayu. Dia melihat ianya sangat cantik dan memberitahu apa yang dilihatnya kepada keluarganya, di mana kejadian itu mengingatkannya tentang Yesus yang telah meninggalkan bintang di syurga dan datang pada hari Natal, ya. Setelah itu penggunaan dan menghiasi pohon Natal ini sangat terkenal di Jerman, di mana ianya telah menjadi satu tradisi. Pohon Natal mula dipopularkan di England hanya pada abad ke-19, iaitu oleh Prince Albert dan Queen Victoria yang berketurunan Jerman, ya. Apabila Prince Albert ini berkahwin dengan Queen Victoria pada tahun 1740, dia meminta agar tradisi Jerman ini dikekalkan. Maksudnya di sini, tradisi ini berasal daripada Jerman, ya. Di Kanada, pohon Natal ini telah diperkenalkan oleh tentera Brunswick di Quebec pada tahun 1781 pada musim salju. General Frederick Adolf Wetzel dan isterinya telah membuat sambutan Natal dengan menghiasi pohon Natal dengan buah-buahan dan lilin. Jadi poinnya begini, ada banyak tradisi yang bukan asalnya dari bangsa kita. Sebagai contoh, memberi angpau bukanlah satu tradisi daripada bangsa saya. Tetapi tradisi ini juga ada diserap masuk dalam upacara seperti gawai, raya, Christmas dan lain-lain. Ianya sesuatu yang tidak salah jika ianya tidak berlanggar dengan akidah agama yang kita anuti. Sejarah sudah membuktikan Natal itu bukan dari paganisme. Bagi saya secara pribadi, Natal itu harus diperingati setiap hari. Natal adalah hadiah terbesar yang telah diberikan kepada dunia. Dengan datangnya Juru Selamat yang dijanjikan, kita tahu bahawa kita memperoleh harapan. Jadi diharapkan video ini dapat membuka wawasan kita untuk mempelajari sejarah gereja. Tidak kira apapun denominasi kita, label itu harus kita ketepikan dahulu, kerana ketika kita bicara dalam konteks sejarah, kita melihat dari aspek peristiwa yang telah terjadi di masa lampau. Jadi kesimpulan yang kita buat itu haruslah secara menyeluruh dan tidak bias supaya kita tidak masuk ke dalam logical fallacy. Shalom.